hai lam sugo Dipok Entertainment YouTube channel libising toi khajani mare ke ching song hai norong ni thani ang ma phapika kisisa koklam sanani bagoi biduni maidome hakai video kaisa nukmani sini Jitendra Chowdhary CPIM ni president CPIM ni tabung ni tuifang MLA Jitendra Chowdhary sabrum ni boje munkai sini bubagra no lasimum rikha kaisa motha khai tomani bubagra Tripura motha no Tripura motha ni jottoni warriors YTF TWF Tripura motha khai tongai adong rong no emon khai lasimum rikha tini salsa kok sawan hai khuna salsa kok sawan hai bubagra no kuno sarigrama thik kore hini samani belai khe lasimum khabo belai khe ang condemn khayo Jitendra Chowdhary no bo hai kai kok samani ang chajakliya bo emon khai opoman khai ka wanji ko bai khai wanji no kong chukriwoi get a Tripura abo kaisa muni ko thokok get a Tripura maya kono somong galak abo kaisa Tripura sar no o santi khaimani Tripura sar no kaisa burbok sramani si hini samani rok get a Tripura abo ungya tei small getar chicken tite fanasi ungya abo kun somo ungui simaya hinai bo wanji ko bai khai wanji no kong chukri samani belai kai muni ko to kai wanji no ya pa khorok riwui ko wanji ni pokka kai samani abang selengka belai kai nong sakti prasa nong wanji ni fan bai je nong ba hai kai wanji ni put bai nong khomoto phai man ni wan sungmani abo pogui thangdi Jitendra babu tabok nini o 2005 rok 1995 hai rok taman sukdi বুঝিকতে tabok ka 2020-24 phai tongo 5G tabong ni Tripura sarok joton siu বুঝিকতে nong wanji no support khai wanji ni but bai no toisa sarkar phaian no ni wan sugui tongmani abo pogui thangti agini din korikha obo haikai nong sak no kong sugjak tongmani abo belai khai bul nong bubagra no opomani to khaimani abo belai chalaya norok agi CPIM tongpur rogobu raspor diban mong attack khai phaika nong ni rajniti sung sibu bahai kai kaham kain sibu te kaisa ni sisyo tongo Sujit Tripura hinoi sak satro songgoton ni kong sugjagai tongo bobo wanji kok man ni wanji kok bai mang slice like sau kok borok ni thai sapan saman kuri fresh me rokhai huni khajai tongkha Tripura ho koita school tong busia te ADC bisingo koita school tong abu busia sak ni musum te hai wanji dong ni pokhe mang sari wanji rong mang kong sugri wanji rong mang kong tisawoi sawi tar mane wanji rong mang hau bang khawa wanji ni pokhe ta kaino bora kotor chai man nai neta leader man nai ni wansugu tar mane Tripura sa tong nei borok khasi kha khaya Tripura wo borok 80% 90% no wanji ni khakai tongo tar mane Sujit Tripura song Tripura ha o wanji bai to ha kai no wanji bai support kai to ha kai wanji bai mili to kai no ka hamung nai Tripura sa ni sok ka to ha kai Tripura sa ni pok ka to ha kai sum komar nai obo hai si bo wan sugo bul obo hai wan sung mani ro Sujit Tripura norong ni tomong bai o Tripura ha o tongi de mano tongi maya sai maya norong ni je tuidul mung obo hai rok muthak na khaidi tei abo hai kisa press meet khayoi wanji ni pokka samani hai rok bo o stop khaidi hai ke kendo tabung Tripura sarok belai active wan sukdi tamokai tabuk ni Tripura sarok ka agi ni haiya next generation no Tripura sarok bahai ke thangi thangno obno tuimang si wansugo tabung ni cherrok ni 17 bosor 18 bosor 20 bosor ni cherrungo ma kaham kai sibu paitha ko sin Tripura sarok tongai de tongya komori thangai de thangya abo hairok wansugo kaham kai no busango agogo a jaga nong kaisa koisu no 10 no logit tu yoi je Tripura sarok no lasimung rimani abo belai bul norok
TRPC de hin tamo certificate rono nugui document rono tu inorok nuk khana fatani borok phaimani rok aborok ni bai ke kaisa pan press meet khaiya fatar hani Bangladesh ni phaiya Aadhaar card khai tongmani ration card khai tongmani oron document khai ma dai sok nai tongmani aba haiti kaisa pan press meet khai man nu gen rono he PRTC na oi chakri rok na phaimani Bihar rok ni UP rok ni aba hairo tu inorok kasmani rok nu gya bujkade norok ngkha boro bubagra tamo khai bubagra biang tamo khai ADC sarkar tongi taw kichu khaya oba hairok simino sanani rungbayu awon bangai chawayu nor just bol samung khaima dok aba hairok bat khaidi bat khai kubui kisa wansunan chai tokdi haikai belai din hamya phai tongo komornan digin thang tongo angti prasa komor khai nungbu kumar nai apno siwan sukdi hambai angte bisirok lidia asuk bai nang mutak sino jo tonon khulum bai kya hambai